de Chakmagun, Chakma somajcho hitte setter better hobor pani. Jale ama somajcho hoda o. Ama somajcho hoda ole dhormogan age monot ude. Je jador dhormo obo setter better, se jador somajo obo hamakkai setter better. Suno je jador dhormogane bile pot degai. Halik dhormogane do Chakmagunore ol gorar. Bono aro parbotto nam suniboyo monan bag oi jai. Mone gora jai, ibe uttom, ubo oddom. Bono aro halik, bono aro parbotto hode hode amar pabor nai hijeni. Bono aro parbotto ego. Dhormogan agbaro. Dhormo juni agbare, somajchoyo agbaribo. Tumi judi dhormogan aro somajcho agbarebar chesta no goro, tahole luriguno dhormogan mananai gom obo. Dhormogan judi amar bap oi, tahole bappo hene posabagunore parok gorer. Bappo judi oi ol, posabagun guribak hamakkai jol. Buddho dhormogan olode kormobadi. Kormo dayogoro lage, bhantero lage. Somaj seba gorana olode manuj seba gorana. Ejo salen bhante lok, tumiyo lamogi somaj seba gora. Tumi babi so bei lok, Dalai Lama hon dhoronor nijo jatto aro somajcho seba gorer. Senotte tara somajcho dol aro unnoto. Iye do ghor doro mur hame, somaj doro leader-e. Bei lok, parbotto aro bono, ei topic-ko bepare hono jone hoda hobar no san. Babonde pap obo. Are sotto hodagan judi hoi ar pap ole, tahole Buddho dhormogan hitte manibo? Jade jatto gai bile hangarai gatto gai. Ei hodagan ago hoite hoetton. Te ei hodagan Buddho hi mani no loi? Ei hodagan Buddho judi mani no lodo, Buddho hene mora gajor tole boi thedo? Sakya bongso aro Kolingo bongso panitte jokke hocche obar oye, Buddho degilode mo bongsobo ikkunu bilupto oi jebogoi. Senotte Buddho onek pada bola, saya bola gaj tenei teyo mora gajchot jiranan uttom mone gocche. Kolingo raja jokkene dekke Buddhore, ikko pada bola gaj, saya bola gaj tenei te mora gajor tole jirade. Raja pijor gollo, "Probhu, saba bola gajot no jirenei pada nei gajot, mora gajot jirana karonan hi?" Gautam Buddho te nije hoye, "Hei rajan, hul saba dokke saya nei, jador saba dokke saya nei, nijo bongsor saba dokke saba nei. Tumi je olpo mullo panigan doi bohu mullo roktopat guribatte jor, mo bongsobo ikkunu bilupto obatte jar. Senotte rajan, tumi judi panitte enikkune tuccho bostutte tumi judi poran dedi goro, tahole pada bola gajottun thanattun pada nei gajot thanan uttom." Buddho te nije hoye. Senotte bhante lok, ei hodagan bujibar so. Ama Chakma jatto Arunachalottun bilupto obar obosta oi ai, siyen hobor peneyo ekota hinguri anibong, siyen no senei ama moddhe judi henekke parok obong, se chestagan judi thei, tahole jatto jokkene sugi no obo. Tumi sugi oba hingurinei? Senotte adunik jugot adunik sinte gorana dorkar. Amonor buddiye no hulele manjottun sigana dorkar. So bei lok, bhante lok, Dalai Lamare so. Te nije por, ta jattoreyo por guri tor. Leader bore judi pot degei diye hon, bhante boreyo pot degei diye hon de nonei.